Salut, bonjour à tout le monde, mumeze neza nanje meze neza ndashimora Imana nyagasani yandamukije no munsi maze nkashobora kuvyuka amahoro nkashika ku mirimo neza atakibazo na kimwe ngize ivyo tumize gushima Imana nizere ko nawe umeze neza niba utameze neza nawe nivyo gusaba Imana nyene uhoraho kugira ngo ashobore kugukiza kandi wizeye byose birashoboka wizera Imana ntake yinanira rero nagusaba kwizera Imana kugira ngo ishobore kugukiza wewe ufise amagara make nawe wumva ushima umeze neza nawe ushimira Imana kuko byose niyo ibikora rero ati uno munsi arine utuzaniye iki ni muri cya kiganiro tubikora gute twamadikije kuri ECTV tuvugana ingene dushobora gukora ikintu n'ikindi umugambi twokora gute mbega twiteza imbere gute tukabiganiraho kugira ngo dushobore gutora inyishu ikibazo tuba dufise ati none uno munsi waje tuyagira ku bijanye n'iki uyu munsi naje kugira ngo tuvugane ko ibintu indwi umuntu yokwama akora misi yose mu gatondo iyo avyutse kugira ngo ashobore kumara umunsi wiwe neza ahubwo aje kugira bize kumugirira akamaro umunsi wose ashobore gukora akiteza imbere aguze umusaruro umwimbu nawe nyene aba yigize ko icizere ndetse n'ubwenge bwiwe donc ashobora kudevelopa son intelligence ati rero izo ngingo niziye ibintu ngira tuvuganire ngaha ibintu tugira twigishanye uno munsi niba ashobora kubikurikiza neza ukabikora misi yose mu gatondo ucikangura uzoraba ko hatazoba impinduka mu buzima bwawe ndetse no mu mibereho yawe ati rero ivyo bintu indwi nibihe icambere kunywa amazi misi yose mu gatondo iyo uwikanguye ndabona iyo wavyutse iyo ucikangura imbere yo gukora ikindi kintu cose ubanze kunywa amazi ni meza mu mubiri amazi ni meza mu mubiri wacu amazi ni meza no mu bwonko bwacu ubwonko nabwo burakenewe kugira ngo bushobore gukora neza amazi rero abahinga baravuga yuko amazi atuma umuntu imicafu imurimo imuvamo kandi amazi yonye amazi menshi biratuma ingingo z'umubiri zimererwa neza munabwa bwonko navuga maze ushobora kwiyumvira neza ivyo ugira ukore par exemple iyo uwanyoye amazi biratuma umubiri wawe ufunctiona neza iyo umubiri uriko urafunctiona neza biratuma nawe wiyumvira cane wiyumvira neza kuko nta bugwaragwara uba ufise uragabanya ingwara amazi aragabanya ingwara arakura imicafu mu mubiri bigatuma nawe uca ukora neza ugakorana n'inguvu rero ni vyiza yuko misi yose mu gatondo unywa amazi n'imiburiburi ukanywa igikombe c'amazi nk'ikirahuri c'amazi bivana n'ico ukoresha mu kunywa amazi mw'iwanyu rero ni vyiza yuko misi yose mu gatondo unywa amazi kugira ngo ushobore kwirirwa neza urakora neza bigatuma umwimbu wisunura bivanye n'ivyo uriko urakora kandi ku vy'ubutunzi naho amazi iyo wanyoye menshi biratuma utagwaragurika utugwara twa hato na hato ngo bigusaba kuja kwivuza kumva uramenetse umutwe twese turabizi iyo uriko urameneka umutwe ntushobora gukora ntibikunda naho ufata concentration ntibikunda biradusaba rero kunywa amazi kugira ngo ugire concentration yo gukora iyo wafashe concentration yo gukora biratuma ukora vyinshi wiyumvira cyane wakora vyinshi n'umwimbu ukisononora mu bijanye n'uburyo naho nabivuze bituma utagwaragurika ngo uce usise ufata amafaranga wakoresha ikindi kintu canke wokoresheje mu kwiyungunganya mu bindi bintu uyajane kwa muganga kwiyungumugora gukora bwa hato na hato uje kwivuza kuri paracetamol kuri ibinini kugira ngo bikunde ugire amagara meza aho rero wumva muri plan financier uriko urakoresha amahera atabwiza gukora ivyo yabwiza gukora ibindi kubera ko waneglige kunywa amazi mu gatondo rero ni vyiza yuko umuntu uwo ari we wese anywa amazi mu gatondo kugira ngo ashobore kumufasha icya kabiri naco ni ukudakora
gukoresha telefone yawe smartphone iyo wikanguye. Ivyo navyo gukoresha telefone mu gatondo ukikangura biri mu bintu bifitiye intambamye ubuzima bwacu. Ukuvuga rya mu gatondo umuntu yikanguye ni wo mwanya ubwenge bwiwe buba buri ku gihe, buba buri fresh, ushobora kwiyumvira ukagira creativity, donc ukiyumvira ikintu ushobora gukora mu buzima bwawe ushobora guteza imbere. Rero iyo kuzindukira ku ma telefone biratuma wa mwanya wari gufata mu gatondo wo kwiyumvira neza, wo kugira creativity, wo gufata umwanya ngo wiyumvire ivyo ugira ujemo ku munsi, upange programme z'umunsi, biratuma utabikora. Waca usimbira mu tu message, mu tu video, mu biki, bigatuma uca usamara, ntuplanifiye ivyo uza gukora kuri uwo munsi, ntubitegure canke ngo wiyumvire ati mbega kiye kintu ndiko ndakora ni gute nocamiliyona ngo ndakiduze simu nayikora kurya canke ni gute mu kazi kanje noza n'ibintu bishasha, ukanyene ukiyumvira mu gatondo ko ubwenge bwawe bukiri ku gihe, ubwenge bwawe bukiri fresh. Rero uciye uzindukira kuri telefone biratuma ivyo utavyiyumvira, ahubwo ukava muri telefone wiruka uje kwitegura ngo ndagiye mu kazi nacerewe, ntiwiyumviriye, ntufashe umwanya wo kwiyumvira, ntufashe umwanya ngo wiyumvire ico wokora nyene ciza nyene co guteza imbere, ahubwo uri muri telefone. Telefone nazo zirabujijwe mu gatondo. Niwamara imisi udakoresha telefone mu gatondo ukikangura, uzobona impinduka mu buzima bwawe, uzobona impinduka mu bijanye n'uburyo. Mu bijanye n'uburyo naho tuzona impinduka gute? Uzobona impinduka donc iyo ugumye ku ma réseaux sociaux ubona publicité z'ibintu vyinshi, ukabona abantu bapuye uduhuzu twiza, ukabona abantu bapuye ahantu bunywero bwiza bwo kwicaramo canke restaurant nziza zo kwicaramo, we nawe ukumva umengo wojayo. Rero umaze kubibona ucuba motive ukumva birakuryoheye, uvuga ati burya nanje kumugura abantu baja kwicara hano hantu, ugaca usanga amafaranga uriko urayasesagura, uyakoresha ibintu utategereza kuyakoresha, kandi wari kuyinvestisa ukayakuramo ikintu kizima. Rero ni vyiza yuko utazindukira kuri telefone, kuri smartphone, kuri réseaux sociaux kugira ngo bishobore kugufasha kwiteza imbere. Igira gatatu ni kugira exercice physique mu gatondo. Donc imisi yose mu gatondo ukagerageza gukora agasport niburi 20 minutes, ugafata iminota 20 yo kugira exercice physique. No kuvuga niba waryamye utevye ugaca uvyuka agatiro kadaheze nyene tuvuga ngo ukeneye gusubira kuguma mu gitanda ugasinzira. Iyo ugize exercice physique donc ukagira agasport gatoya birahera, urumva basigene kuruhutse, agasport karakuruhura bigaca bituma ibikorwa uza gukora uwo munsi byose bigenda neza. Nama numva abantu kenshi bagira sport mu gatondo, iyo amaze imisi atayigira muzobaza arakubwira ati je amaze imisi nagira sport mu gatondo, numva intege zacitse, numva nyine ntagororokewe mu bikorwa, ku buryo asubira kuronka amahoro uko agize agasport ko mu gatondo. Rero agasport ko mu gatondo karafasha, gatuma umuntu aruhuka, gatuma ubwenge bwawe ku gihe, gatuma n'ingwara ntuza kugwaragurika cane, ngo ndababara ngaha, ndababara ngaha ko utagira sport. Urumva muri plan financier naho nyene biratuma udasesagura amafaranga uja kwivuza twatugwana, ariko ndavuga hariho donc ingwara nka grippe par exemple, ukora sport grippe nawe yigwara ishobora kugusinzikaza cane. Nuko udakora sport yagusinzikaza, ugiye kugura imiti canke urayigwaye ntomye nuko ari grippe itumye uba faible, ucuja kwa muganga uriko urasara amahera, uriko urakora umva umwanya uriko urakora sihuri wagiye kwa muganga uragwaye. Iyo uwama ukora agasport imisi yose mu gatondo, bene utwo tugwara ntitukubabaza cane, naho tugufata urabandanya n'ubuzima bw'ibindi. Rero ni vyiza kugira agasport ko mu gatondo, karafasha, karatuma ukorana ingufu, kagwiza umwembu, karatuma utagwara utugwara twa hato na hato ngo ugume uja kugura imiti ukunuku, karatuma kandi nawe wigirira icizere, donc wigirira icizere kuko uba umeze neza, urakora neza, uvuga ati okay, uko siko ndiko ndakora kose ndabona yuko ndiko ndakorana ingufu. Ikigira kane, wa muntu we ushaka ko ubaho neza, kuduza umwimbu, kugira amagara meza, donc
witeze imbere mu bintu byose uriko urakora fata umwanya misi yose mu gatondo navuze ikigira gatatu navuze kugira agasiporo n'ibintu 20 minutes ubu naho fata 20 minutes zo mu gatondo ugire meditation umedite mbega ejo nakoze gute mbega ibyo nakoze ejo byarabaye hayisi canke nagize esheke mbega uno musi naho nokora gute kugira ngo navance mbega ibyo nakoze ejo by'ukuri kwari kujya bikwiye gukorwa cane nari nkwiye kuduza nkakora ukundi nabyo iyo ufashe umwanya mu gatondo ukagira meditation biragufasha kuba creative ugakreya ikintu mu gatondo ko mu gitondo ndabisubiyemo ucikangura ucikangura niwo mwanya mwiza ubwenge buba buri ku gihe umeze neza ubutekanye nta stress ufise mu mutwe nimba ni stress wagize ejo haheze biba vyaheze baba waruhutse umubiri ubukigorononoke wenyine umeze neza fata umwanya rero umedite mbega ndiko nkora iki mbega ndiko nshaka kuja he mu buzima bwanje mbega ndiko niyumvira kuzokora iki kugira ngo ntere imbere mu buzima bwanje mbega ejo nakoze gute mbega uno musi naho nkore gute mbega ejo hari esheke nagize mbega no kwavansa gute kugira ibintu byanje imbere hahise nufata umwanya wo kumedita mu gatondo nta kizobuza uzotera imbere apana kuzindukira mu telefone apana kuzinduka wiruka apana nyene ufate umwanya mu gatondo 20 minutes niburi donc ufise umwanya ushobora kurenza 20 minutes mugabo niburi ufate 20 minutes yo kuyumvira mu gatondo niba fata umwanya wo kuyumvira mu gatondo 20 minutes uzobona yuko hariho impinduka mu buzima bwawe rero turiko turigishanya ibintu byinshi kugira ngo tubikurikize ndakubwiye niba kurikize ndiko nakobere uzobona yuko ubuzima bwawe bwagize impinduka muri plan financier naho bizogufasha kudafata amafaranga yawe ngo uyashore mu bintu bitagira akamaro niba wagize meditation mu gatondo uzobona ati iki kintu naho nako ndiyumviraho gikora naho nakayambwiye ati nkore kino kintu oya ndabona ntigikenewe reka ndakihuta nzogikora hanyuma mbonye igikenewe twamama gikenewe udafashe umwanya wa meditation byose navyo wiyumviye umuntu azagushusha ngo dukore kine nawe ukora bisiretse kandi ubona ugikeneye ukumva ngo urikora mugabo je te jure niba ufite umwanya wa meditation mu gatondo turasubira yavyo ikigira gatanu ni ugusoma niburi 10 page impapuro 10 page z'igitabo kivuga ibijanye amélioration de gusoma impapuro 10 zivuga ku bijanye na amélioration de soi iyo ufata umwanya ugasoma ibitabo bijanye no kwiteza imbere bitabo bavyanditswe n'aba-entrepreneur n'aba-investisseur n'abantu benshi batandukanye ku bijanye na amélioration uriga ni ukuvuga niba ufise aho ushaka kugera ugafata umwanya par jour ugasoma niburi 10 page ntuzobura inyigisho bigusigira wowe ushobora gusoma ahantu ugasanga bariko umuntu ariko avuga ingorane yagize n'ingene yazivuyemo izo ngorane nawe birakwigisha nimba uri ufise icyo uriko urakora nimba ufise umugambi uriko urakora avuga ati aha hari igitabo nasomye kivuga ingene yaguyemo izo ngorane ati yazivuyemo ushobora gusanga nawe ari izo ngorane ufise bimwe biprobleme n'uwo muntu reba difficulty n'uyo muntu acaguha rero acakwinspira ingene ushobora kubivamo ikindi naco ushobora kuronka des compétences nshasha bivanye n'ivyo wasomye nawe ugaca ubifatira ngaho ukunguka ikindi naco ushobora kubona ingene yashoye amafaranga yiwe umutahe wiwe mu bintu bikanga we nawe nimba wari ufise ico ciyumviro uvuga ati ahana ko nabinye vyasi kandi ndabwitswe n'ukuntu reka ntebaho reka nanjye nce ngaho kugira ngo sinzogira ikibazo nk'ico nawe yagize urumva yuko uba uriko uriga ibintu bishasha uba uriko uragira découverte nshasha uraronka des compétences zishasha zituma umenya ingene ukora zituma umenya ingene ushobora kwavansa n'igikorwa cawe igira gatandatu naco igira gatandatu ni uguplanifya uraplanifya travail yawe ntuve mu nzu ugiye ngo utazi n'ivyo ugiye gukora ngo no musi kubera ko
ko uzi imisi yose utonda ku kazi ngo nagiye ku kazi uriyumvira none ko ngiye ku kazi no musi nkora iki nimba uri umujournaliste ko ngiye ku kazi uno musi nkora kuri social media nimba uri umu-entrepreneur ndagiye ku kazi mbega uno musi mfise programme ya gute ugaprograma ati jewe nkora ibi ejo naho nzokora iki n'iki giheze nzokora iki biragufasha guplanifya travail y'umunsi biragufasha kumenya kwiyorienta ukamenya ati ngeze aha nari nateguye ibi n'ibi mu byo nateguye ejo narabikoze gabo harasigaye iki mbega iki cyasigaye par rapport y'ivyo ngira ngo no munsi nikiye cyihuta nige gikomeye gusumba ikindi ukamenya ati biza ukora ibi n'ibi ivyihuta n'ibi hakenewe ibi n'ibi ukamenya ingene ukora programme yawe biragufasha cyane biragufasha cyane kumenya uko uri kuratunganya nimba ni entreprise yawe nimba n'umugambi uri kurakora nimba n'akazi kundi bintu uri kurakora biragufasha kumenya ingene ushobora gukora umugambi wawe icyanyuma y'icyo kintu kiravuga gufata douche mu gatondo imbere yo gufungura donc imbere yo gufata petit déjeuner mu gatondo banza je muri douche muramaze kubona mwese ngira ngo sinzi ko ari jewe canke mwese ariko bimeze mu gatondo kenshi iyo uvyutse iyo wikanguye iyo ukiva mu itiye umva umengo urarushe wigorora ugira iki rero ni vyiza kuja muri douche iryo douche ugira mu gatondo iragufasha gukuramo uburyo buruhe bwose bwari bukurimo n'itiro ryari rigusigayemo biragufasha yuko ubiva rero iyo ufashe ayo mazi mu gatondo afasha ibintu vyinshi aratuma buri kumeze neza biri kugononokewe urirwa na nyene ingufu kandi urazi ko amazi arakora imicafu n'imicafu ufise bose buravaho ukumva umeze neza ugaca ugafata petit déjeuner hanyuma ukaja ku kazi umeze neza iyo rero woze mu gatondo iyo ufashe douche mu gatondo birakubwira no kugira confiance toto igituma ugira confiance wowe uzi neza kuri propre nta ngorane ufise iyo uja hose uvuga ati jewe propre ndiko ndagenda nta kibazo kuja ku buzi ugakora neza ico rero mu bintu gikenewe ariko naco nikingira akamaro ntimukacirengagize naco kiba gikenewe cane turavyumvikanye ibintu indwi ndakubwiye je te jure ibi bintu twigishanije no munsi tuvuganye ko no munsi niwabikora ukabikurikiza ukunyine tubivuganye urabuza zongira yuko hari impinduka wagize mu buzima hari impinduka wagize mu buzima bwa misi yose mu bikorwa vyawe eka aho ugendera hose byari bifite twavugana n'ingingo ibintu indwi umuntu yokwitwara kugira ngo agire ubuzima bwiza kugira ngo abuze umwimbo kugira ngo yigirire confiance nyawe kugira kandi intelligence yiwe ibe develop uko wumvise ko ari ibintu byinshi byo kwiga nk'ubu iyo ukuri usoma ibitabo uriga ibintu byinshi intelligence yawe iraduka rero cyo no gusaba no gukurikiza bino bintu indwi turavugana ko ngaho muri mwanya kandi ndazi neza bizokugirira akamaro bizokugirira impinduka bizoza kuvuga yuko hari icyo cyaguhinduriye rero murakoze cyane byari ibyo ikiganiro tubikore gute ni ikiganiro kidufasha kwigishanya ingene twoza turahindura ibintu urahanga guhindura ingendo kugira dushobore guhindura ahubwo tuje mu nzira nziza yo kwiteza imbere kuko nacyo kivugo cya ICTV tu niveau des entrepreneurs nawe mu entrepreneur ukeneye gutera imbere rero icyo ndabasaba ni kugira subscribe ni kugira sharinga cyane kugira ngo ibiganiro bishike kure dutezanye imbere dufashanye mu kwiga twongere dutezanye n'imbere mu bijanye n'amabone twese dutezanye imbere ikiganiro ni tubikore gutezokamakeja kuri ICTV ndabasabye bikurikirana cyane musharinga ndabakunda cyane mugire umunsi mwiza mugire umugoroba mwiza uwo mwariko murabona ngaha kuri ekran za ICTV ni Aline Irambona mugire hamwe mubaho